E video aki ta parti dos di un normal nobo tema sinku. Di dos mandamentu no ta den e dies mandamentu, segun nos a wòrdu siñá. Pero wak ki Beibel ta bisa e di dos mandamentu. Wak ki Beibel ta bisa. Di dos mandamentu Beibel ta bisa, Lo bo no traha pa bo mes ningun imágen grabá di kosnan ku tin ni ariba den shelu, ni abou na tera, ni kosnan ku tin ni den awanan bou di tera, lo bo no baha bo mes dilanti nan i sirbi nan. Pasobra ami, bo Dios, ta un Dios fuerte, yalurs, ku ta bishitá inhustisia di tatanan riba yunan, te na di tres i kuater generashon di esnan ku ta aboresé mi, i ta mustra miserikòrdia na mílesnan, esnan ku ta stima mi i ta warda mi mandamentu. Di dos mandamentu, wak kon largu e ta? Pero es lokual ku nos a siña den katekismus, e di dos mandamentu no t'ei, nan a sak'é. Bo paga tinu. Ora bo sake un ta keda un buraku, kiko nan hasi? Nan a kohe e e kachu hasi. El a kohe hinter e sobranan hal'é ariba. Anto di mes un ta keda un bashí abou, esun abou nan a kòrt'é na dos. Paga tinu. No, nos ta bai na dje un be. Ban wak, ban wak e di dos mandamentu ki bo ta haña, pa bo mira e diferensha. E di dos mandamentu ta bisa, No usa nòmber di Dios sin mester. Di dos mandamentu. Pero wak e, esaki ta di kategismus. Pero wak e di dos mandamentu di Beibel, kiko e ta bisa? Di dos mandamentu di Beibel, no, nos a mester kaba, lo bo no tin, esei di dos mandamentu di Beibel ku nos a menshoná kaba, lo bo no traha ningun imágen. Ah, ta p'esei nan a yena tur e misanan yen yen di imágen. Anto nan mester a sak'é fo'i den e mandamentu, sino bo mes ta bai reklamá nan, bisa nan, Pero mira, tin skibí, No adorá Dios, òf tin skibí, No traha imágen, pero aki den ta yen imágen trahá. Ta pa bo no reklamá, ta p'e motibu ei nos no tabatin mag di lesa Beibel. O, ya, sí, klaru. Mi sa ku bo a kapta e kos. Dikon nos no tabatin mag di lesa Beibel ántes? Dikon nos tatanan, nos welanan no tabatin mag di tin Beibel? Pasobra nan lo reklamá pastor i bisa, Pero pastor, aki den ta bisa bon tin mag di traha imágen, pero dikon den mester ta yen imágen? Ke men di pa niun hende no reklamá, niun hende no tabatin mag di haña Beibel. Nan tabata kita Beibel, nan tabata kima e Beibelnan. Esei tabata sosodé klaru añosnan atras. Pero ban wak. Ban wak awor ki a pasa. Pasobra ki ta pasa? Di mes nan a lana ariba. Ban wak awor di tres mandamentu. Pasobra awor eigenlijk di tres mandamentu mester menshoná no usa nòmber di Dios sin mester. Pero nan tene na di dos. Pasobra tur a bini ariba. Na di dos ta bisa no usa nòmber di Dios sin mester, anto wak den e dies mandamentu di Beibel. Bo por referensia den bo Beibel. Wak kiko ta bisa. Di tres mandamentu ta bisa, Lo bo no tuma nòmber di Señor bo Dios en bano. Esei di tres mandamentu. Lo bo no tuma nòmber di Dios en bano, pasobra Dios lo no tuma Dios lo no tuma pa inosente esnan ku tuma su nòmber en bano. Esaki ta di tres mandamentu. Pero wak di tres mandamentu aya kiko a bira bo? Den e katagesmus, di tres mandamentu ta bisa, Santifiká dia di Señor. Ku ta nifiká? Esaki ta enkel ta di kuater mandamentu. Pasobra nan ora bo a lei ariba, di mes bo ta haña bo den e buraku ku bo a tapa, bo ta haña bo ku e mandamentu ku ta bini ariba ku tin ebou. Ke men di tur e mandamentunan a wòrdu kambiá anto esnan mas bien ku tin di aber ku Dios. Ta un kaos total e kachu Roma a siña nos. P'esei Beibel ta bisa, Revisá e siñansanan tur ku a bini di Roma, wak ku nan ta konkuerdá ku Beibel. Un totalmente un mentira! Pero ki Dios a bisa? Diabel ta gaña henter mundu. Bo sa ku ta henter mundu a wòrdu engañá? Abo lo keda kontentu ku sinta gaña bo den bo kara? Pone bo adorá, pone bo pone e kosnan na práktika, loke a ta gaña gaña bo. Asta a pone promé di aprel. Ke men, promé di aprel bo tin maki gaña. Pa ta pa mustra bo ku no tin maki gaña. Anto promé aprel si bo por gaña. Kaminda Dios a skibi no gaña. Pero nan a pone esei ta diabel ku ta traha kontra Dios total. Ta otro siñansa, promé di aprel, tur hende bo por gaña. Mi sa ku bo ta kòrda e siñansa. Ke men di, Dios a bisa den di, Dios a bisa den di, ah, ke bueno. Dios a bisa den di. Nuebe mandamentu ku ta bisa, Lo bo no lanta falsu testimonio kontra bo próhimo. Ki diabel a pone un dia pa aña si bo por gaña? Ke men totalmente kontra Dios. Dios a bisa no gaña, diabel a pone promé aprel. Sa bo ta kòrda promé aprel? Ke men ku ta nifiká no, bo por gaña un dia so. Ansi? Gañadó por drenta shelu ora ora Hesus bin buska su yunan? Ke men a pone pa tur hende por gaña? Ta pa ami i abo no drenta shelu, p'e motibu ei diabel a pone tur e engañonan aki. Ban wak mas. Nos tin, Wei mandamentu, año. Ban wak, nos tin e ora ei, año. Tur e partinan a sigui. Mi ta bai ku bo awor, ke men eigenlijk e di tres mandamentu a bira santifiká dia di Señor. Pero wak kiko di kuater mandamentu ta siña nos. Rekordá. Sa ki di kuater mandamentu? Di kuater mandamentu ta splika di e dia di Señor ki ta bisa, Rekordá dia di Sabat pa bo tenel e santu. Seis dia lo bo traha. Bo sa kiko ta, bo sa kiko ta tristu? Nos a wòrdu siña ku ta djadumingu ku nos tin ku warda, pero tòg diabel no a pone manera Dios a pone. Ehèmpel, si sikiera bo tabata tene djadumingu santu, mi por bisa oke, bo a tene santu, pero djadumingu bo ta bai misa bin bai sigui traha si bo keda normal. Sikiera. Pero wak kiko e dies mandamentu ta bisa no. Rekòrdá dia di sabat pa bo tenel e santu, ke men ten'é santu. Seis dia lo bo traha i hasi tur bo trabou, ma e di shete dia ta sabat di Señor bo Dios. Riba dje lo bo no hasi ningun trabou, abo, ni bo yu hòmber, ni bo yu muhé, ni bo kriá, ni bo sirbidó, ni bo bestia, ni bo ni e ekstrangero ku ta den bo porta. Pasobra den seis dia Dios a krea shelu i tera, laman i tur kos ku ta den nan, i el a sosegá e di shete dia, p'esei el a bendishoná e dia di sabat i a santifik'é. Kiko men? Dios a bendishoná dia di sabat i a santifik'é. Ke men Dios a papia bon kla pa e di shete dia di siman. Nan a kambi'é, hasié di tres mandamentu, pone e promé dia si. Unda bo a tende nunka? Ora bon, Dios a traha mundu den seis dia, sosegá ora la kan, den un forma di bisa, bo a traha seis dia, bo ta kansá, bai sosegá di shete dia. Bin traha seis dia, sosegá, sosegá di shete dia. Diablo a pone promé dia di siman komo dia di deskanso. Unda bo tende un e ta bai traha, anto e ta sosegá e promé ora di trabou, despues ta lanta bai traha. Ke men kompar'é ku e dia di siman. Bo ta sosegá promé dia di siman, bai traha sobrá sai. Bo ta hasi un kos mal bruá. Esaki e kachu Roma a siña nos tur, mundo total. Ban n'e último mandamentu pa bo djis tin un idea. Wak kiko e último mandamentu ta bisa. Wak kon nan a partié na dos. E penúltimo ku e último. Wak kiko e dies mandamentu di katakesmas ta siña nos. Wak kiko ta bisa. E dos últimonan. No deseá kos desonesto i no kudishá kos di otro hende. Ki diferensha tin entre deseá i kudishá? No kudishá mi, no deseá mi, ta e mesun kos. Dikon? Pasobra nan a kohe e dies mandamentu. Wak e dies mandamentu ta bisa bo. E nuebe mandamentu ta bisa, Lo bo no lanta falsu testimonio. Anto e dies ta bisa asina aki, Lo bo no kudishá kas di bo bisiña, ni su muhé, ni su kriá, ni su baka, ni su buriku, ni nada ku ta pertenesé na bo próhimo. Esei ta di dies mandamentu ta bisa bo bon kla largu, pero nan a kohe largu, partié den dos, anto nan a pone, nan a kamufla si ku a pone, No deseá kos deshonesto i no kudishá kos di otro hende. Ku ta e mesun mandamentu, pero nan a kohe kòrt'é na dos, pa djis pa yena e buraku ku a keda bashí. Tantu asina nos por wòrdu gañá? Ami i abo, bo ta kontentu ku hende por gañá bo asina aki? Ma mas bien, diabel, e kachu chikí na Roma, te a manda pastornan bin siña nos. Bo ta kontentu di haña siñansa asina aki totalmente fout fo'i Beibel, fo'i siñansa di Dios, bo Kreador? Ban un poko mas. Pa ki motibu Dios ta bisa, Rekòrdá e Sabat? Ora Dios ta menshon'é, ku ta di kuater mandamentu. Pasobra fo'i komienso di mundu, Dios a duna un mandato. Kua e mandato tabata? Ban chèk'e fe komienso di mundu. Ki Dios a bisa? Den Génesis dos, un te tres Beibel ta bisa, Asina e shelunan i tera a keda kla, i tur nan ehérsitonan, ora Dios a krea mundu. I riba e di shete dia Dios a kaba su trabou ku el a hasi, i riba e di shete dia el a sosegá di tur trabou ku el a hasi. Versíkulo tres, E ora ei Dios a bendishoná e di shete dia i a santifik'é, pasobra riba e dia ei el a sosegá di tur su trabou ku Dios a krea i traha. Ki benefisio wu! Esaki ta eigenlijk fo'i komienso Dios a bendishoná I Dios a santifiká e di shete dia ku ta diasabra. P'esei Dios a yam'el Sabat. Ora bo wak den Woordenboek kiko ta nifiká Sabat, den Woordenboek e ta bisa bo rustdag, dia di sosiegu. Asta den Woordenboek, no Beibel, asta den Woordenboek e ta duna bo bon kla kiko ta nifiká Sabat. E pa bo tin idea, fei komienso di mundu Dios a pone den Beibel, pero e kachu chikí a kambi'é, manda bai siña na nos tur totalmente kontrario. Awor e pregunta ta bin, Si mi disidí obedesé, ki benefisio mi tin si mi disidí di kuminsá warda e Sabat di Señor. Ban wak ki benefisio mi tin Ezekiel 20, 12 i 20. Ban wak ki Beibel ta bisa nos. Ezekiel 20, 12 ta bisa, Tambe mi a duna nan mi Sabatnan komo un señal entre ami i nan, pa nan por sa ku ami ta Señor kende ta santifiká nan. Bo a paga tinu bon? Ki benefisio lo bo tin Si bo kuminsá warda Sabat, bo benefisio ta lo bo tin e señal di Dios riba bo. Bo ta kòrda tempu di Moises, ora plaganan a bin riba mundu. E plaganan a baha riba Egipto, mata tur e primogénitonan, pero kua kasnan a salba? Bo ta kòrda nan a hunta e kozijnnan di porta ku sanger komo un señal pa ora e plaga bini riba mundu, E tempu ei, tur e yunan di Dios ku nan kosen ta unsa ku sanger, e plaga ta pasa furbei pasobra e sanger tabata e señal pa e plaga no drenta e kas ei. Anto ki Beibel ta bisa nos pa nos awe? Dios a bisa, Tambe mi a duna nan mi sabatnan komo un kiko? Komo un señal entre ami i nan, Dios ta bisa. Entre ken? Entre Dios i esnan ku ta wardando Sabat, pa nan por sa ku ami ta Señor kende ta santifiká nan. Beibel ta bisa, Ehèmpel, despues ku Adam i Eva a wòrdu poné riba mundu, bo ta kòrda? Nan a peka, di mes e mundu a kai den den e gara di diabel, ku ta nifiká, anto mi ta hasi un ehèmpel, ban pone e mundu ta manera un pos, ata e diabel ke pos kargá ku nos tur den e pos. Yen di piká. Pero tin algun yunan di Dios tambe den e pos ku ta representá mundu, pero ku tin e siñal di Dios den e pos ei, den mundu. E hende ku warda e Sabat di Señor ta risibí e señal. Ora plaga bini riba mundu, ha! E señal aki ta un sigur lo warda bo pa bo no haña plaga riba bo. Ta unu i nan. Ban wak ki mas Beibel ta bisa. Nos ta den Ezekiel 20, nos a lesa awor e versikulo 12. Awor wak ki versikulo 20 ta bisa awor. 20 ta bisa, Santifiká mi sabatnan, ke men di, tenel e santu. Santifiká mi sabatnan, i nan lo ta un señal Entre ken? Entre ami ku boso, Dios ta bisa, pa boso por sa ku ami ta Señor boso Dios. Bo wak ku e kos a kambia? Paga tinu ke el a bisa awor. Den versíkulo 12 el a bisa, Tambe mi a duna nan mi sabatnan komo un señal entre ami i nan, ami i nan, pa nan por sa ku ami ta Señor kende ta santifiká nan. Awor wak kon Señor a bòlte na versíkulo 20 e ta bisa, Santifiká mi sabatnan, i nan lo ta un señal entre ami ku boso, awor ta bisa ku personal, ami ku boso, pa boso por sa ku ami ta Señor, boso Dios. Mi sa ku bo kachi kos. Dios no ta mors. E ta papia kla ku Su yunan. Kua yunan? Esnan ku ta warda e Sabat. Si bo ta warda djadumingu, te kompa ki lo bisa, Mi dia. M'a pone mi dia komo un marka. Skibi riba internet kiko ta e marka di djadumingu. Skibi riba internet kiko djadumingu ta. E ta bisa bo ta marka di e bestia. Wak e. Dios a spesifiká boso den e pos ei. Nos ta den e pos ku ta mundu? Tin alguno di nan abo tambe por ta. Esnan ku ta warda e Sabat, lo bo tin señal di Dios riba bo. Esaki ta nifiká, si riba un diasabra bo mira un hende ku Beibel den su man ta bayendo iglesia bai adorá Dios, esei ta nifiká ku e tin e señal di Dios riba dje. Pasó Dios a bisa. Ban sigui bai dilanti. Den Hebreonan kuater, un hende por bisa bo, Sí, pero esei ta Tèstamènt Bieu. Tèstamènt Nobo? No, ban den Tèstamènt Nobo pa bo chèk'e. Tèstamènt Nobo ta bisa, P'esei anto, den Hebreonan kuater, nuebe te diesun, wak ke ta bisa? Hebreonan kuater, nuebe te diesun, ta bisa asina, P'esei anto, ta keda un sosiegu di Sabat p'e pueblo di Dios. Kier a bisa? Paga tur bo. Wak, ora bo puntra kualke pastor di otro iglesia ku dikon no ta warda Sabat, nan ta bisa bo esun di Sabat a kaba, e no ta pa nos mas. Pero ora bo lesa Beibel, den hebreo Beibel ta bisa bo, p'esei anto ta keda, no en kaba. Ki Beibel di? Ta keda un sosiegu di Sabat pa ken? Pa e pueblo di Dios, no pa ken ku ta. P'e motibu ei, e pueblo di Dios ta warda e Sabat di shete dia di Señor. Esei bai pone bon kla. Si bo ke ta parti di e pueblo di Dios, ya pa bo sa. Kuminsá purba tene Dios su Sabat santu. Importante. Ban wak kiko ta bisa den versíkulo dies ta bisa, Si bo ke ta ohochi ku Dios, wak ke ta bisa. Pasobra esun ku a drenta den su sosiegu, e mes tambe a sosegá di su trabounan manera manera Dios a sosegá djesnan i dje. Ke men, lo bo ta ohochi ku Dios si bo warda Sabat. Dikon? Ke ta bisa? Versíkulo dies ta bisa, Pasobra esun ku drenta den su sosiegu, E mes tambe a sosegá di su trabounan manera Dios a sosegá djesnan di dje. Ke men abo ku Dios ta sosodé a sosegá e mesun dia. Dios no a pone djadumingu pa sosegá. Dios a pone Sabat pa sosegá. Anto Dios a bisa, E la keda pa e pueblo di Dios. Anto wak e versíkulo djesun ta bisa. Djesun ta e bon. Wak ki djesun ta bisa. P'esei. Laga nos ta diligente. Kiko men diligente? Laga nos ta apresura, of laga nos bisa, laga nos ta neto. Kiko ta bisa? Laga nos ta diligente pa drenta den e sosiegu ei, no un otro. Kiko ta bisa? Laga nos ta diligente pa drenta den e sosiegu ei, wak ke ta sigui bisa awor. Pa ningun hende no kai dor di sigui e mesun ehèmpel di desobedensia. Bo tabata sabi ku si bo no warda Sabat, bo ta desobedesé Dios? Kon e kos ta? Bo tabata sabi ku si bo no warda Sabat, bo ta desobedesé Dios? Anto wak e kos awor. Desobedensia por drenta shelu? No tòg. Ke men si ami i abo no warda Sabat, nos ta desobedesé Dios. Anto e pregunta ta bin, Niun desobedesido no ta drenta shelu. Kòrda, Diabel a wòrdu saká fei shelu paso el a desobedesé Dios. Awor ami i abo nos tin ku obedesé Dios. Awor pak, ora nos bai shelu, un hende ta bisa bo, No, asun di Sabat ei a kaba. Meskos ku e kachu, kòrda bon, te kachu ta lokual ku e kachu a bisa nos ta bezig mustrando e realidat aki. E kachu a siña nos ku e no mester mas. Un tur hende ta bisa bo awe, un ehèmpel, No, ku e di Sabat a kaba. Ah, no? Ora nos bai shelu, ki dia nos ta warda? Puntra e nan normal. Ora nos bai shelu, ki dia nos ta warda? Nan ta bisa bo dansa. Beibel ta bisa ki dia? Ban wak ki Beibel ta bisa. Den Isaías 66, 22 i 23, wak kiko Beibel ta bisa, Pasobra meskos ku e shelunan nobo i tera nobo, bo ta kòrda ki Hesus a bai prepará? El a prepará un shelu nobo i un tera nobo tòg? Oke, wak ki ta bisa, Pasobra meskos ku e shelunan nobo i tera nobo ku lo mi traha, Hesus ta bisa. lo permanesé mi dilanti, Señor ta deklará. Asina boso desendientenan i boso nòmber lo permanesé. Wak ki ta bisa bo den versíkulo bintitres. I lo ta di luna nobo pa luna nobo, i di sabat pa sabat, ku henter humanidat den shelu. Koe ta? Henter humanidat lo bini pa buig mi dilanti, Señor ta bisa. Bo kèt si kos? Ke men di, ora nos bai shelu, ta sigui warda Sabat. E kachu chikí ku ta diabel ku ta Roma a kambia Sabat pone djadumingu. Anto tur hende ta bisa bo, No, koe di Sabat a kaba, no ta pa nos mas. Ah no, te kachu ke pa bo keda pafó i shelu. Klaru. Ke men keda? E kachu chikí a pone su dia, ku ta djadumingu, pa nos keda pafó di shelu. Ami i abo ban obedesé Señor, segun die Beibel ta mustra bon kla. Wak algun, wak, wak un prueba ku Beibel katóliko, bo konosé e Beibel aki? E ka, sa ki ta kaft di Tèstamènt Nobo di Iglesia Katóliko Romano. Beibel ki? Beibel Katóliko. Wak kiko Beibel Katóliko ta duna nos di prueba. Ok? Beibel ta bisa nos tene kuidou. Wak ki ta bisa. Ma kue dos página den dje pa bo lesa kiko e Beibel ki mes ta bisando. Wak kiko e ta bisa aki. Sa ku ta chikitu, mi ta wak pone un manera pa bo mir'é. Wak ki ta bisa. E Beibel Katóliko ta bisa asina aki, Roma ta keda yamá un muher di mal bida. Kon? Beibel Katóliko ta bisando, Roma ta keda yamá un muher di mal bida. Anto wak e ta bisa mas abou. E ta bisa, Ku esaki Juan e Visionario ta karakterisá Roma komo e siudat Estado enemigo di Dios i di su pueblo, sentro di adolatria, di idolatria i di fornikashon i luho. Kon? Beibel Katoliko? Ate aki, wak e kaft. Pa bo kòrda riba dje ku ta e kaft aki. Beibel Katoliko? Wak ke ta bisa na página 547, bo ta buska e abou. Ok, pasobra normalmente den Bijbel Católico abou nan tin manera algun comentario letter fini esnan ke skibié, buska e pagina 543, wak den letternan ebou bo ta haña kla kla skibí ke ta bisa Roma ta keda yamá un muhé di mal bida, ke esaki Juan e Visionario ta karakterisá Roma komo e siudat, estado, enemigo di Dios i di su pueblo, sentro di, ke ta? Enemigo di Dios i di su pueblo. Awor, nan yega di bisa mi, No, e kos ei ta, ta fout tradusí e ta. Mi di, Oké, ban wak e na hulandes. Ora bo buska den Beibel hulandes, aki ta ora mi bai tene kampaña na hulandes, mi a pidi un Beibel hulandes, mi a busk'é, logá e ta den Beibel hulandes. Ora mi a bai tene kampaña na Puerto Rico, logá nan latino, mi a pidi Beibel spañó, tambe e ta den Beibel. Ke men di, rònt parti mundu, diabel mes a brua skibi den su Beibel. Ke ta? Na hulandes, wak e ta bisa na hulandes. Rome een hoer genoemd. Hoer, un hoer ta prostituta, muher di mal bida. Kiko ta bisa? Pasobra muher den Bijbel ta nifica iglesia. P'esei, ke men een hoer genoemd, Rome. Hierdoor kenmerkt de zin Rome als de wereldsbeheersende stad, stad, de vijand van God. A Van God en zijn volk, ke men enemigu di Dios i su pueblo. Pa bo catch it. Ke men tur Bijbel ta mustra bo. Fei comienso corda mi a bisa, e tema aki no ta pa personal, e ta papia di organisacion. Si bo ke rabia, no rabia paga e video. Rabia kue bo Beibel purba wak ku ta bèrdat Beibel ta bisa. Ban poko mas dilanti. Un kos mas mi ke pone huntu ku esaki. Ora Beibel ta bisa e kachu ta papia, pasobra kachu ta kachu aña boka tòg ku wowo. Ora Beibel bisa kachu ta papia ke men di duna siñansa òf duna leinan. Ke men di pasobra kachu tòg ta poder polítiko. Ban chèk den Revelashon diestres kon Beibel ta menshon'el. Revelashon diestres sinku ta bisa, I a wòrdu duná na dje un boka ku tabata papia palabranan arogante i blasfemia, i outoridat pa aktua 42 luna largu a wòrdu duná na dje. Awor tuma ki ta bisa. A wòrdu duná na dje un boka ku tabata papia palabranan arogante i blasfemia, i outoridat pa aktua 42 luna largu a wòrdu duná na dje. Esei ta e kachu. Wak ki ta bisa? I el a habri su boka, e kachu, el a habri su boka pa blasfemá Dios, pa blasfemá Su nòmber, ke men Dios su nòmber, i pa blasfemá Su tabernakel, esta esnan ku ta biba den shelu. Kiko ta blasfemá? Wak kiko ta blasfemá. Un bia Hesus tabata den un kas. Bo ta kòrda e kas ku Hesus tabata den dje i algun amigu a bin trese un amigu ku tabata paralítiko? Te un tatin lugá pa drenta kas. Nan a habri e dak, nan por a baha e paralítiko pa den kas, pa Hesus a kura ei. Bo ta kòrda? E promé kos ku Hesus a menshoná tabata kiko? Hesus a menshoná, bo ta kòrda, dilanti di e paralítiko, Hesus di kuné, Bo piká ta pordoná. Bo ta kòrda? Wak kiko a sosodé. Mi ta lesa e tèks. Hesus ta bai kura e paralítiko, wak ke a pasa. Markos 2, versíkulo 7, ta bisa, Ora Hesus a bisa e hòmber, Bo pikánan ta pordoná, Beibel ta bisa, algun fariseo, dòktor di lei ke nan ki ta teinan, nan a bisa, Pakiko e hòmber aki ta papia asin'ei? E ta blasfemá! Ken por pordoná piká si no ta Dios so? Ku ta nifiká, ora Hesus a menshoná e hòmber, Bo pikánan ta pordoná, algun hende ku no konosé Hesus, e dòktor di leinan ku ku fariseo, nan di, Pakiko e hòmber ta papia asina ei? E hòmber ta blasfemando Dios! Dikon? Blasfema ta nifiká si bo ta hasi papia un kos òf hasi un kos ku bo no por. Por ehèmpel, nan tabata konosé Hesus. Hesus a bisa e hòmber, Bo piká ta pordoná. Nan a rabia bisa, Hesus ta papiando blasfemia. Pasobra el a bisa e hòmber, Bo pikánan ta pordoná. Ku ta nifiká, si lokual ku ami tabata hasi fe chikí, bai konfesá piká serka pastor, blasfema tabata tuma lugá. Ke men tur e kosnan, siñansanan ku nan a manda pa bai adorá Maria, hasi tur e kosnan aki, blasfemia nan tur ta kontra Dios. Fe ora bo ta papia kontra Dios, bo ta blasfemando. Es desir, e e e tèks ku nos ta lesa awe, e ta bisa, e kachu ora el a papia, el a blasfemá Dios, el a blasfemá su nòmber, El a blasfemá su tabernakel, ku ta tur loke Dios tin bezig kuné pa salba abo i salba ami. El a blasfemá tur eseinan. E kachu a pone esnan di dje pa hende kere ku hasiendo nan nos ta bon bezig ku Dios. Ke men di tur e siñansanan ku e kachu a duna pa mundu gaña henter mundu, pa mundu por adorá hasi tur e kosnan aki? Ta blasfemia pa hende kere ku nan ta bei bon bezig ku Dios, lugar ta meimei blasfemia nos tur tabata kanando kontra Dios. Esei Beibel ta mustra bon kla. Awor wak, nos ta bai drenta un kayehon un poko fefelu. Un kayehon, nos ta bai sera konosí ku un personahe. E ta wòrdu hopi mentá riba mundu. Hopi hende ta di dualdu sin sa ta ken ni na unda e personahe aki ta, ban konosele ku tèkstnan di Beibel. E personahe aki, e zogenaamde antikristu, ban un ratu ban wak. E ta bisa den Daniel ocho, nuebe te 12. Daniel ocho, nuebe te 12 ta bisa, I for di un di nan a sali un kachu chiki, ku ta krese bira masha grandi mes den direkshon sùit, direkshon pariba, direkshon di Tera Bunita, versíkulo dies, I el a krese bai te na ehérsito di shelu, i a hasi parti di e ehérsito i parti di e streanan kai na tera, i el a trapa riba nan. E ta bisa, versíkulo 11, nos ta den Daniel ocho, 11 ta bisa, Asta el a halsa su mes pa ta igual ku e komandante di ehérsito. Komandante di ehérsito ta Hesus, e hasi e ehérsito di shelu. El a halsa su mes, e kachu, pa ta igual ku Hesus. Oke? El a kita e sakrifisio di tur dia for di dje, i e lugá di su santuario a wòrdu bentá abou. I pa motibu di transgreshon e ehérsito a wòrdu entregá na e kachu huntu ku e sakrifisio di tur dia, i e lo benta bèrdat abou na suela i lo hasi loke e kier i lo prosperá. Kiko e ta menshonando aki nan? Purba kapta. El a halsa su mes. pa ta igual ku Dios, ku ta Hesus. El a halsa su mes, kuminsando kuminsá pensa riba e antikristo ya. Ok? El a kita e sakrifisio di tur dia fo'i dje, i e laga di su santuario a wòrdu bentá abou. Kiko e ta bisa kinan? E santuario ku tabatin na tera ántes, bo ta kòrda nan tabata mata lamchi den dje le paña pordon piká? Kiko e lamchi tabata representá? E tabata representá Hesus, tòg? Ken, nos ta kòrda Hesus a bin fo'i shelu komo e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Ora Hesus a muri na krus, el a bira e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Kòrda bo, el a muri na krus pa kita nos pikánan. Despues el a bai shelu bèk, Beibel ta mustra nos, e ta den e santuario selestial. Ke men, Hesus ta den e santuario di shelu bogando pa nos piká, hasiendo e trabou pa pordoná nos piká, ku ta den e santuario di shelu. Esei Beibel ta bisa lokual ku e kachu a hasi, el a bisa, El a kita e sakemendi, el a halsa su mes, manera Hesus, el a kita e sakrifisio di tur dia fo'i dje, i e lugá di su santuario wòrdu bentá abou, ku ta nifiká, E trabou ku Hesus ta hasi den shelu pa pordoná nos piká, e kachu chikí a pone riba tera tur kaminda rònt part di mundu. El a pone konfesionario pa nos hende bai konfesá nos pikánan na e pastornan, n'e iglesianan, komo si fuera ta pa nos haña pordon piká. Kaminda pa bo haña pordon piká, Bo tin ku konfesá bo piká na Hesus ku ta den shelu komo e Lamchi di Dios ku ta kita piká e mundu. Pero el a pone na tera, ke el a hasi? Benta e bèrdat. Kiko ta e bèrdat? E Palabra di Dios. Bo ta kòrda ántes, esaki ta simbolisá ántes ku nan tabata ranka Beibel for e djenan benta bou, bai ku e Beibelnan, bai kima e Beibelnan. Esaki ta representá esei, ta lokual ku e kachu chikí a hasi tur e tempunan pasá. Ban sigui bai. E ta bisa, Asta E ta halsa su mes pa ta igual ku Hesus. Nos a menshoná e palabra entonces no konosí pa bo. Bo ta kòrda den Dos Tesalonicenses, ata aki, Dos Tesalonicenses dos, e ta bisa, Kende ta oponé i ta halsa su mes, ok, riba tur loke ta wòrdu yamá dios òf opheto di adorashon, asina ku e ta tuma asiento den e tèmpel di Dios proklamando su mes komo Dios. Ta ken riba tera aki ta na lugá di Dios un komparashon? Ku ta Papa Santu, ku ta e kachu chikí, ku ta Roma. Kaminda mundu ta konfesando piká, kaminda mundu ta keriendo ku Papa ta e representante di Hesus riba tera, p'esei e kachu chikí El a halsa su mes pa ta igual ku Hesus. P'esei e ta wòrdu yamá riba tera Vicarios Filii Dei, Vikarios di Hesus, di Hesukristu, ke men di manera e ta e representante di Hesukristu riba tera. Esei ta lokual ke ta hasiendo den den e tekst ke el a mustra nos. E tekst aki akinan mester tin dos dos Tesalonisense dos. Awendia tin un monton di preteksto rondó di e zogenaamde antikristu. Un hende ta bisa el a nase kaba, un ta bisa no e nase ainda, otro ta bisa e tin ku nase na Merka, esun ta bisa e ta nase na Israel, ke men un monton di pretesto, tur ta bisa bo nan no sa ainda ke el a nase. Famia, mi ruman stima, no sigui bati bo kabes. E antikristu ta e kachu. Bo tabata sabi ku ta e kachu ta e antikristu? Kòrda bon, antikristu, e palabra mes ta bisa bo, esun kontra Kristu. Kiko e kachu ta hasiendo tur e tempu? Kòrda kuantu kosnan e kachu a hasi kaba. Kuantu kosnan e ta hasiendo ainda. Kuantu kosnan ta pará skibí ke tin ku hasi ainda e kachu chikitu aki. Lo sobra un lugá pa un otro personahe bin, anto e ora bo ta haña bo ku Dios, Lucifer, anto ku antikristu, kada un apart. Ku e kos ta funshoná den otro ora. Me ora antikristu bin, ki Lucifer ta hasi? E ta drumi, e kos ta bai. Men pa bo kapta ku ta e mesun kachu, te mes ta Lucifer, te mes ta e antikristu, te mes ta tur, te mes ta Roma, te mes ta tur kos. Kontra Dios. Ke men e ta e ta bon kla pa komprondé, ok? Studia, si nos studia Beibel, e úniko bèrdat, nos ta komprondé totalmente. Ehèmpel, kuantu kosnan e kachu hasi kaba? Ok? El a blasfemá Dios, blasfemá su nòmber, blasfemá e tabernakel. Ok? El a kambia tempunan, kambia lei, inkluyendo el a e sabat tambe ku el a kambia. Ok? El a trese siñansanan kontra e Palabra di Dios. Nos a pasa riba dje awor ei. Ok? El a el a persiguí e santunan di Dios. Persiguí, te a persiguí e e santunan di Dios. El a kita e sakrifisio pone konfesionarionan. Nos a splika e dje kaba. E men pa enan bin konfesá na hende kaminda ta na Dios nos tur mester konfesá. Ok, e segundo periodo ku ta Nuevo Orden Mundial. Te mes ta bezig tras di e Nuevo Orden Mundial. I ora e hendenan no aseptá lokual ke bin kuné den Nuevo Orden Mundial, e persiguimentu lo bin tambe. E e El a benta bèrdat abou i prosperá, ku ta tempu el a benta Beibel abou, kima Beibel, tur e kosnan ei. E lo halsa su mes riba tur loke yama Dios, ta lokual ku e ta hasiendo. Ta sobra espasio p'e p'e antikristu bin? Ya tur kos e mes ta hasiendo kaba. Kiko e antikristu ta bin pa bin hasi? P'e mes ta e antikristu, ruman stimá. Kon konosiendo Beibel, Beibel ta splika kada un dje partinan ei. Awor pa bo mayor informashon, skucha algun kosnan ke kachu chikí ya ta bezig kuné kaba ku ta biniendo muy pronto. Skucha parti dje video aki. World News Today. And now, here's Caterina Vega. Under the leadership of the Vatican, the world has seen tremendous religious reform. Miracles abound. Claims have been made that the sick are being healed and loved ones in heaven are communicating with their families. However, even under our new leadership, natural disasters are steadily increasing at an alarming rate. His Excellency the Pope has stated that he believes the reason for this is that God is displeased with a small group of heretics that refuse to keep the Sunday Sabbath holy. World citizens are encouraged to report anyone that either chooses another day of worship or that refuses to worship altogether. These people are a danger to the human race. Only by becoming fully united can we hope to have peace and please the Lord. As a precaution against an uprising from potential extremists, the papacy has enacted martial law in most major cities worldwide. World citizens are to comply with all local authorities. In other news, thousands of reports have been arriving in our studio that both children and the elderly are mysteriously dying at an astonishing rate. No word yet on the cause. You're watching VNN, the Vatican News Network. World News Today. And now, here's Caterina Vega. Bou di e liderazgo di Vaticano, mundu a konosé un tremendo reforma religioso. Milagernan a wòrdu realisá, enfermonan a kura, stimánan for di sielu ta komunikando ku nan famianan. Sinembargo, asta bou di e liderazgo nobo, desasternan natural ta oumentando ketu bai. Su Excelencia e Papa a cita cu e ta kere cu e rason pakico esaki ta tumando lugar, Dios ta malcontento cu un grupo chikito di ciudadano cu a rechasa di warda e Sabat di djadumingo santo. E ciudadano mundial ta wordo encurasha pa denuncia cualke persona cu ta adora riba un otro dia of ta rechasa pa uni hunto den adoracion. E hendenan aki ta peligroso pa e rasa humano. Ta solamente dor di ta uní kompletamente nos por tin grasia i pas serka Señor. Komo prekoushon pa lantamentu di e potensia ekstremista aki, Papa a lansa un lei den mayoria estado mundial, siudadanonan mester kumpli ku tur outoridat lokal. Famia, e tempu ta yegando pronto riba nos, kaminda nos tin di para steady pa Hesus. Moises, Hose, Daniel, Sadrak, Misak, Abednego, tur a para steady pa Hesus i nan a triunfá den e nòmber di Hesus. Ami i abo tambe por. I mi ke kòrda bo den Revelashon tres dies, ora Hesus ta bisa, Pasobra bo a warda mi mandamentunan pa perseverá, ami tambe lo warda bo den e ora di prueba ku lo bini riba henter mundu, Pa pone tur esnan ku ta biba riba tera na prueba. Ta nos tempu ora aki. Ban p'e! Bo a skucha kiko e video a bisa? Kapta lokual ku ta pega su tras awo. Djadumingu ta bira dia di deskanso atrobe ora Jaime Cordoba a bini kuné den 2017, ku ta parti ku ta drenta Nuevo Orden Mundial. Pero ku ta e mesun kachu ka kambia djasabra pone djadumingu, e sa e idioma ke ta papiando ei. Pasa wak ke ta bisa. Papa Francisco a bisa masha kla. Ke ta bisa kibou? E ta bai introdusí e Sunday Law. Wak otro ku ku ta leinan ku pronto lo sali. Ke ta bisa? Ir a la iglesia el domingo deberia ser obligatorio, dice el sanadora de Estados Unidos. Ta e ta papiando of e kachu chikí ta papiando? Diabel mes ta papiando. Wak kiko ta bezig na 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 Argentina, wak kiko e korant ta bisa. Wak kiko e korant ta bisa. Desde mañana se aplicará el descanso dominical. Ke men na na Argentina nan ta full tras di e asuntu di djadumingu mester ta dia di descanso. Kaminda Dios a pone e Sabat. Ora Dios a pone e Sabat, niun hende ke apoyá, tur hende ke apoyá e djadumingu ke kacho pone. Klaru, Beibel ta bisa el a gaña henter mundu, tòg? Klaru ku si. Wak, na Argentina, lei dominikal na Argentina, nan ta bezig kuné. Me esaki, nan sa bon bon ki nan ta bezig hasié, ku ta kontra Dios. Te kachu chikí ta bezig ku tur esakinan. Ese te te kachu chikí, kòrda bon, e kachu chikí ta e representador di Roma. E ta, kòrda bon, bo ta bo ta kòrda den e kachu chikí a sali den front di Roma. Ku ta nifiká ta e portavos di Roma, esun ku ta trese e notisianan dilanti, esun ku ta trese tur kos dilanti. Te mes te kachu chikí, lokual ku Beibel ta bisa, i e diabel ku a pone su trono, poder i outoridat einan, p'esei ta bezig poniendo, esei ta lei djadumingu, lei di diabel. Wak kiko mundu ta papiando. Mira, korant, The Sabbath is not on Sunday. Esei no ta iglesia ta bisando, korant ta bisando. Pa bo tin idea, asta notisia ku ta bezig, e mundu ta den diskushon. Manera Beibel ta bisa, piedranan ta papia. Klaru. Otro mas, deskanso dominikal. El domingo seis de octubre komensará a aplikarse la lei. Si bo skribi riba internet kiko ta e marka di djadumingu wak ta bisa Sunday is our mark or authority ke men di e djadumingu ta marka di outoridat di Roma pa bo tin idea no di Dios Dios ta suña Dios nos a pas'e kaba ban termina ku esaki wak kiko Dios ta bisa den Revelashon tres dies ki Beibel ta bisa pasobra bo a warda mi mandamentunan pa perseverá Ami tambe lo warda bo di ora di prueba ku lo bin riba henter mundu, pa purba esnan ku ta biba riba tera na prueba. Ke men Dios atvertiendo. Kiko lokual Dios ta bisando di un prueba ku ta biniendo riba mundu? Wak ki Beibel ta menshona. Wak kiko Dios ta palabra ta bisa. Den Daniel 12 un, wak ki Beibel ta bisa. Awor e tempu ei, Miguel, Miguel ta Hesus, E gran prins ku ta protehá e yu hòmbernan di bo pueblo lo lanta, wak e ta bisa bo, i lo tin un tempu di angustia manera nunka tabatin for di tempu ku tabata eksistí un nashon te na e tempu ei, wak e ta bisa bo, i e tempu ei bo pueblo, tur hende ku su nòmber wòrdu hañá skirbí den e buki, Lo wòrdu reskatá. Mi pregunta ta, bo nòmber ta skibí kaba den e buki di Dios? Ta biniendo bèrdat un prueba pisá riba tera. Awor ki nos ta den un krísis suave kompará ku lokual ku ta biniendo. Anto Beibel ta bisa, Ta esnan ku nan nòmber ta skibí lo wòrdu reskatá. Klaru, klaru. Pero pakatido ke tèks ta bisa? Pasobra bo a warda mi mandamentunan pa perseverá. Dios mes ta bisando. Tene kuenta ke tèks ta kondishonal. Pasobra bo a warda mi mandamentunan. No ku awor bo ta e ward'é. Pasobra bo a warda mi mandamentunan, Dios ta bisa, pa perseverá, Dios ta bisa yori, Ami mes, Dios ta bisa, ami tambe lo warda bo di e ora di prueba ku lo bini riba henter mundu, pa pone esnan ku ta biba riba tera na prueba. Famia, Dios advertiendo bon kla e situashon ku nos ta den dje. Mundu dia tras dia ta kayendo den e kaos, mundu ta bai drentando un prueba pisá, pero Dios a advertí. No pa e dia ei mi bai warda mandamentu, pero Dios ta bisando, Pasobra bo a ward'é. E tekst ta kondishonal. Kon Dios di, Pasobra bo a warda mi mandamentunan, ku ta nifiká, fo'i djawor aki nos tin di kuminsá warda Dios su mandamentu, inkluyendo e Sabat di Dios, ku ta dies mandamentu, no nuebe. Awendia, hopi hende riba mundu ta wardando nuebe mandamentu. Dikon? Esun di Sabat Tur hende ta wardando djadumingu. Esei ta nifiká anto Beibel ta papia bon kla di dje. Kòrda ku Beibel ta bisa den Santiago dos dies, ku ta bisa, Si bo falta unu, ba falta ku tur. Pasobra esun ku a bisa, No komete adulterio, a bisa tambe, Lo bo no mata. E ta papiando nan di e dies mandamentu. Santiago dos dies. Ku ta bisa, si bo falta ku un, bo a falta ku tur. Anto kiko Dios ta bisa, Hesus ta bisa den San Juan dieskuater diesinku, Si bo ta stima mi, boso lo warda mi mandamentunan. Ki Dios a bisa? San Juan dieskuater diesinku, Ki Hesus di? Si boso ta stima mi, boso lo warda mi mandamentunan. Anto versíkulo bintiun, Dios ta hasié mas kla. Ki ta bisa den versíkulo bintiun? Hesus ta bisa den versíkulo bintiun, di ku ta Juan dieskuater bintiun, e ta bisa, Esun ku tin mi mandamentunan i ta warda nan, esei ta esun ku stima mi. I esun ku stima mi lo wòrdu stimá pa mi Tata, i ami lo stim'é i lo mi manifestá mi mes na dje, Hesus ta bisando. Ku ta nifiká, si bo ta stima Dios, Lo bo warda su mandamentunan. Dios ta papiando bon kla ku kada yu di dje. Kompartí e mensahe aki. Otronan tin di sa di dje. Mundu a wòrdu engañá. Kòrda ke Beibel a bisa? El a gaña henter mundu. Ku ta nifiká, si abo i ami share, si nos kompartí e mensahe aki, nos ta yuda Kristu Hesus hiba su mensahe na e mundu pa nan por komprondé e engaño ku nos a wòrdu engañá totalmente den dje. I ta bal la pena nos kompartié pa otronan sa unda nos ta pará, sa unda nan ta pará i tuma e desishon di sigui Hesus i su lei manera Dios ta preskribí. Ban kompartié, ban share pa otronan konosé Kristu Hesus i su lei. I kòrda Hesus a bisa, Pasobra bo a warda su mandamentunan pa perseverá, ora e tempu i prueba bin, ora plaganan bin riba tera, Dios e mes ta warda bo. Dikon? Pasobra bo a warda su mandamentunan pa perseverá. Dikon e ta bisa pa perseverá? Pasobra no ta fásil. Mundu ta drei asina aki. Mundu ta drei asina aki. Pero Dios ta drei e otro un banda di mundu. Kon e kos ta? Mundu ta drei asina aki na rèks, pero Dios ta drei djaki banda. Ora abo disidí Laga mi sigui Dios su boluntat. Bo tambe kuminsá djaki banda, lo bo kana dal den tio, den wela, den tanta, den famia, tur ta bisa bo, ma ta ke a pasa bo? Tur tempu bo no ta bai huntu ku nos djadumingu? Ta ke a pasa bo bo? Tur tempu bo ta bon bon ku nos? Ta ke a pasa brua pa brua? No, ta tras di Hesus bo ta bayendo i no tras di e mundu djaki banda, pasobra e mundu Tene kuenta ku e kachu chikí ta gaña henter mundu i nan mester sa. Ban kompartí e mensahe pa otronan tambe sa. Dios bendishoná bo, Dios warda bo i Dios salba bo. Bendishon pa bo.